Maibé iha uma ne'e ita tau hanesan modo sira. Tau minuman sira, maibé iha banco de sangue nian, khusus ba atu ne'ebé ke iha banco de sangue. I jeleira sira-ne'e mós la fa'an iha loja. Entaun, jeleira sira-ne'e sei distribui direta husi nasaun sira ne'ebé mak relevante, ita-nia Ministériu Saúde sira ne'ebé ke sira. Entaun, ita sei la hetan iha loja ka fatin ne'ebé de'it. Ida-ne'e mak ita-nia ekipamentu sira, infraestrutura ba iha banco de sangue nian. Entaun, molok atu bá doasaun raan, ema bolu dehan katak ita tenke liu husi fatin ida bolu ba resepsionista. Loos ka lae? Ka atu langsung tama liu ba laran? Liu husi ne'ebá. Entaun, doasaun raan mós hanesan. Ita tenke liu husi. Doutór loos langsung lori kedas ba laran fó kedas pasiente, lae. Sei bá iha parte laboratóriu. Laboratóriu mak hatene, halo kontinuasaun ida-ne'e, raan ne'e atu sai ka hela iha ne'e. Entaun, ne'e bá ne'e parte laboratóriu, ekipa sira ne'ebé ke hasai raan mós labele ona tuir bá atu haree iha ne'ebá, oh, flebotomia. Iha laboratóriu ne'e, ninian mak iha ne'ebá, raan, hasai raan, depois bá laboratóriu, depois halo distribuisaun ba raan de'it. Sila kolo kona ba ba sila, fila bá fila mai, bá prosesu ida ne'ebé ke transfere raan husi ema ne'ebé moras ba